ຊັ້ນຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍຂໍນິມົນ. Next, the speech will be done by the President of the Lao American Buddhist Council, Most Venerable Buakeo Saengsunya. ນ້ອມນະມັດສະການແດ່ທ່ານໃຫຍ່ມະຫາບຸນມີ ກິດຕິ ທຳມະວັນໂນ ອົງເປັນພະປະມຸກສົງລາວອາເມລິກັນ, ພະເຖລານຸເຖລະ, ຈະເລີນພອນ ພໍ່ອອກ ບຸນ ສີຍາວົງ ປະທານອຸປະຖຳວັດ, ມິສເຕີ ອີຣິກ ແບຣນສເນັດ, ມິສເຕີ ແຊມ ບຣາເວັກ, ມິສເຕີ ເຈັບ ດອງແວວ, ດັອກເຕີ ກໍເດັນ ຊຸດ, ພໍ່ອອກແມ່ອອກ ພຸດທະສາສະນິກະຊົນ ແລະ ແຂກຜູ້ມີກຽດທຸກທ່ານ. ຂ້າພະເຈົ້າ ອາດຕະມາພາບ ຂໍສະແດງຄວາມຊື່ນຊົມຍິນດີເປັນຢ່າງຍິ່ງ ຕໍ່ເຈົ້າອະທິການວັດລາວພຸດທະລັດຕະນາລາມ ເມືອງວິຈິຕາ ລັດແຄນຊັດ ໂດຍມີຍາທ່ານ ສີໄຄ ວິໄລສານ ທີ່ໄດ້ນຳພາພະສົງ ປະທານຄະນະກຳມະການອຸປະຖຳວັດ ສ້າງພັດທະສີມາຫຼັງນີ້ຂຶ້ນ ເຊິ່ງເປັນສິ່ງທີ່ເຮັດໄດ້ຍາກ ເນື່ອງຈາກຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ທຶນຊັບຫຼາຍ ແລະ ທີ່ສຳຄັນ ນາຍຊ່າງທີ່ຈະມາເຮັດໃຫ້ໄດ້ສວຍສົດງົດງາມເຊັ່ນນີ້ ກໍຫາຍາກ. ຕ້ອງຂໍຊົມເຊີຍຄະນະກຳມະການອຸປະຖຳວັດທຸກທ່ານ ທັງພໍ່ອອກ ແລະ ແມ່ອອກ ທີ່ໄດ້ຂົນຂວາຍທຶນໃນການກໍ່ສ້າງຈົນສຳເລັດລົງດ້ວຍຄວາມຈົບງາມ ເຊິ່ງຫາບ່ອນປຽບທຽບໄດ້ຍາກ. ເປັນການອະນຸລັກຮັກສາ ແລະ ສະແດງສິລະປະຂອງລາວເຮົາໃຫ້ຄົນຕ່າງຊາດໄດ້ເຫັນຄວາມງົດງາມດັ່ງກ່າວ ແລະ ໃຫ້ສິລະປະງົດງາມນີ້ໝັ້ນຄົງ ຍືນຍົງຢູ່ຄູ່ໂລກນີ້ສືບໄປສິ້ນກາລະນານ. ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນກຸສົນກັບເຈົ້າອະທິການວັດ, ພະສົງ, ຕະຫຼອດປະທານຄະນະກຳມະການອຸປະຖຳວັດ, ພໍ່ອອກແມ່ອອກຜູ້ໃຫ້ການອຸປະຖຳວັດທຸກທ່ານ ແລະ ຫວັງເປັນຢ່າງຍິ່ງວ່າວັດແຫ່ງນີ້ຈະເປັນສູນລວມຈິດໃຈຂອງຊາວພຸດ, ເປັນສະຖານທີ່ໃຫ້ການສຶກສາພະທຳຄຳສອນຂອງອົງສົມເດັດພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ແລະ ເປັນບ່ອນໃຫ້ການຝຶກອົບຮົມວິປັດສະນາກຳມະຖານແກ່ຊາວພຸດ ແລະ ລູກຫຼານສືບຕໍ່ໄປ. ຂໍອະນຸໂມທະນາ ຈະເລີນພອນ. I would like to translate into English. Welcome all to Lao Buddhist Temple. Honor Venerable, Most Venerable Mahabunmi Kitti Dhammavano, the chairman of Lao American Buddhist Council in the United States. Venerable Thera Mahathera, special thanks to our special guest, Mr. Sam Brownrigg, the governor of Kansas, Mr. Jeff Longwell, the mayor of Wichita, Mr. Eric Branstad, the Senior Advisor of the Lao House, all lay Buddhists and all faith followers, thank you for your presence. First of all, on behalf of Lao American Buddhist Sangha Council, I would like to briefly express my pride to Venerable Sithai Virasan, the Abbot of Lao Buddhist Temple of Michigan. Venerable Virasan has worked hard to build a beautiful Lao community in this area by supporting of Lao community. He has successfully built a significant Buddhist meditation facility. This Sima or Buddhist temple will serve not only Lao community in this area, but also all Buddhists and meditators all United States. Secondly, even though funding to build this temple was fulfilled of obligation and obstacles, Ven Virasan has overcome those obstacles and got it done correctly and responsible. Not many venerable abbots could accomplish this goal. As Ven Virasan has. Finally, the consequence of hard working of Ven Virasan and supporting of all Buddhists and non-Buddhists, we have seen a beautiful Buddhist temple or Sima. I don't need to describe how beautiful this temple is, because you can see and feel for yourself here and now. As a president of Lao American Sangha Council, I am more than happy to see him successfully build this temple to serve our community along with the Lao Buddhist community of Kansas. Again, thank you for all your presence. Your supporting mean a lot to our Buddhist community and Sangha community. May all be happier, be healthier, happier, and peaceful in their life. Thank you. ຮັລໂຫຼ ອັນນັ້ນກໍແມ່ນທ່ານອາຈານບົວແກ້ວ ແສງສຸລິຍະ ເພິ່ນມາກ່າວຂອບໃຈນຳອາຈານ ເຈົ້າໜ້າທີ່ທີ່ມາຮ່ວມໃນງານເນາະ.